Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha m'madera ambiri monga Ukatete Forest, Kumwazis komanso bwalo la ndege la Mzuzu ni madigiri 8. 9 kuchikangawa ndi kuchiteze, kuna Nthenje kunazizira ni madigiri okwana 10. Pakadali pano tikuyembekezera nyengo ya mphepo komanso yozizira kupitilira makamaka usiku uno komanso m'bandakucha wa mawa. Mawa masana ndi mawa tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yochepa kuoneka m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Mphepo yamwera iziwomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina mawa kuyambira madzulo. Tonse ogwiritsa ntchito nyanjazi tikupemphedwa tikhale osamala kuti tipewe ngozi. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpwemwe tikulandira choka kumwera cha kumvumo nyanja mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino kulimbikitsa kuti m'madera ambiri mitambo izioneka. Usiku uno tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yochepa kuoneka m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Ndipo mawa kuzazizira ku Mzuzu ni madigiri 12, kuzaziziranso ku Lilongwe ni madigiri 13, 15 ku Blantyre komanso ku Zomba, koma kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzazizira momverera ni madigiri 20. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso mwayi wa mvula yowaza makamaka m'chigawo chakumwera. Ndipo masana kuzafunda m'madera ambiri monga ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre, koma ku Mangochi ndi ku Nsanje kuzatentha ndipo madigiri akuyembekezeka kuzafika 30. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso mwayi wa mvula yowaza makamaka m'chigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mitambo yochepa chimodzimodzinso m'chigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lachinayi tiyembekezere nyengo yozizira komanso ya mphepo m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino, komanso tiyembekezere mwayi wa mvula yowaza kuzaoneka makamaka m'chigawo chakumwera komanso mphepete mwa nyanja ya Malawi. Za nyengo zomwezi mnali ndi ine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.